kɛ nhiam ɛ ner malä, bia kɛ mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ lär, banɛ jɛ liŋ. Ɛn lär ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ lär mi canɛ lat kɛ gua̱a̱th ëëdan. Ɛn tämɛ ci gua̱a̱th ɛ cɛ ben, ca lat ɣöö ca kuän ca jɛ tok kɛ naŋ rɛy kɛmä kä Pinyudo. Ɛn walɛ kɛ cäŋ kä 10 kä pay 10 ruɔ̱n 2023. Banɛ cäŋ ɛn danɛ ba kuän ba jɛ kɛp kɛ jɛ rɛy kɛm ti kɔ̱kiɛn, banɛ kɛ nɛn bä kɛɛl kɛ kɔr kä mi wä kɔn lɛr wanɛ jɛ liŋ kɛ luɔtdɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t, go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak ani ti kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö nhɔk kɔn ɣöö dee lɛr dee kɛn ɣöö gua̱n thi̱n kɔ̱kiɛn tin go̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n. Ɛn lɛr dan ca lat kɛ jɛn cäŋ walɛ nɛmɛ, cäŋ kä 10 kä pay 10 ruɔ̱n 2023. Ca lat ɣöö ca luäk ca jɛ naŋ rɛy wec kä Pinyudo kɛm. Kɛ rɛw leni kɛ cäŋ kä 10 kä pay 10 ruɔ̱n 2023, ci thurbiɛli ti naŋ kɛ luäk rɛy kɛm kä Pinyudo cikɛ cop. Ca lat ɣöö ca bɛl ti ŋuan naŋ kɛ thurbiɛli, ca lat ɣöö ca kɛ dieth duëli tɔ̱ɔ̱ni bɛl. Banɛ thurni kɛ banɛ kɛ guic kɛɛl. Ce̱tkɛ mi cia liŋ ɛn ɣöö ba luäk naŋ rɛy kɛmni kɛ pay 10 nɛmɛ, ji̱ UN lar mɔ. Ca lat ɣöö ɛn tämɛ ci luäk ɛmɔ cɛ cop guäthdɛ kiɛ gua̱thdan go̱rkɛ jɛn kɛ ɣöö derɛ cop thi̱n, derɛ cop thi̱n. Nɛy ti ŋuan rɛy kɛmni cikɛ cuc ɛlɔ̱ŋ ce̱tkɛ mɛn ŋäc kɔnɛ. Nɔmɔ jɛn thurbilɛ dan ɛn ci bɛl, cikɛ naŋ rɛy wec kä Pinyudo ci mi nɛn yɛn ɛmɔ kapkɛ kɛ piny ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ca lat ɣöö ci riw nɛɛni ti ŋuan cikɛ jiɛɛn cikɛ wä rɛy wec kä South Sudan kiɛ ci naath rɛw bar kɛ buɔth ɛn ci tuɔɔk rɛy wec kä Ethiopia kä kɛmni tin kɔn tin te rɛy wec kä Ethiopia tin te puɔ̱ny guec Gambela. Kɛn nɛy diaal tin ci jiɛɛn rɛy wec kä Pinyudo tin ci wä rɛy wec kä Gambela kiɛ tin ci wä wi̱i̱ni tin kɔ̱kiɛn ce̱tkɛ mɛn South Sudan ca lat ɣöö dee kɛ loc jɔk. Duŋni ɣöö duɔ̱ɔ̱p locä jɔk ka̱nɛ ni lɛp, ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn ca lɛp, ben naath rɛy wec kä Gambela kä ruaadɛ. Ɛn duɔ̱ɔ̱p Pinyudo dee na kulɛ jiɛɛn kɛ jɛ, jiɛɛn nakä Pinyudo ben naath rɛy wec kä Gambela ca lat ɣöö mi loc ni ji̱n jɔk ka̱nɛ lɛp. Nɛmɛ nyuɔth jɛn ɣöö ti riɛk mi tɔt ti thi̱n kɛ ɣöö thilɛ ram mi dee loc jɔk kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɣöö ŋotdɛ ka̱nɛ ni lat ɣöö dee naath dee kɛ loc jɔk. Kɛnɛ ti kɛ ni tin kɔn tin kap kɛ bɛl piny bɛl kɔn ci cop rɛy wec kä Pinyudo, tin ci ji̱ UN kɛ naŋ rɛy wec kä Pinyudo kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Nɔmɔ jɛn story dan ɛn ti bɛl rɛydɛ kiɛ mɛ lath kɛ bɛl rɛydɛ ca jɛ lɛp kɛ ɣöö ba bɛl diaal kɔn ca nööŋ ba kɛ la̱t rɛy jɛ mi. Ɛn nɛmɛ ɛ jɛn dan ca rialikä kɛ ɣöö ni tin kɔn tin la ji̱ kɛmni kiɛ kɛmni ti ŋuan tin kɔn tin te rɛy wec kä Gambela, kiɛ tin thieek kɛ Gambela kiɛ tin te piny Gambela ca lat ɣöö kɛn bikɛ kap tok kɛ ni̱n ti̱ti̱, ni̱n ti cia nɛn ti cia gɔ̱a̱r piny gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn Pinyudo kä ruaadɛ, Pinyudo bɛ yɛ nöŋ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɔn lɛl kɛ jɛ, bɛ jɛ thur nɛmɛ kɛ go̱r kɔn banɛ jɛ guic kɛɛl. Mi guic kɔn mɛ gua̱a̱th ɛmɛ, nɛmɛ Pinyudo kä kɛm Pinyudo, kɛm Pinyudo, ala Pinyudo 1, ce̱tkɛ mi nɛn yɛn ɛmɛ gua̱a̱th Pinyudo 2. Pinyudo 2, ce̱tkɛ mi ce̱tkɛ yɛn nɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö kɛn bikɛ kap bi kɛn tuɔk kɛ cäŋ kä 11. Ɛn tämɛ cäŋ ɛn cu bɛl kɛ jɛ ɛ cäŋ kä 10. Kɛ cäŋ kä 11 ɛmɔ, ala run, ɛn cäŋ 11 ɛmɔ ba kap bɛl ba jɛ tuɔk kɛ jɛ, mɛn ɛ Pinyudo, ɛ Pinyudo 2 kiɛ kɛm Pinyudo. Kä Pinyudo 1 kiɛ Pinyudo in kɛɛliɛn, ci bɛl bä cikɛ cop kɛ jɛn cäŋ kä 10, kä ca lat ɣöö kɛn bikɛ kap bɛl bi kɛn kɛ tuɔk kɛ cäŋ kä 12, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Ɛn cäŋ ɛ nhiam ɛ Pinyudo, Pinyudo rɛwdɛ, ɛ kɛn bi bɛl bi kɛn kɛ kɛp kɛ nhiam ɔni. Kä Pinyudo ɛn kɛɛliɛn bikɛ kap kɛ cäŋ kä 12 ca jɛ lat inɔn. Kä kɛm tin kɔ̱kiɛn ce̱tkɛ mɛn ti Kula, kiɛ Akulo, Akula, Akula ca lat ɣöö bi bɛl kɛn bikɛ cop kɛ cäŋ kä 12, kä bikɛ kap bi kɛn cop, bi kɛn tuɔk bä kɛ cäŋ kä 12. Alo cäŋ ba tuk ɛ dee ra cäŋ kä 12, mɛn cäŋ kä 12 jɛn cäŋ dan bikɛ thuɔk kɛ jɛ ca lat nɔnɔ. Nɔmɔ ɛ kɛl. Akugo kɛm bä, rɛy wec ɛn wi̱ni, ca lat ɣöö bi kɛn kap bɛl bi kɛn ɛ kɛp, bi kɛn tuɔk kɛ cäŋ kä 13, kiɛ bi bɛl bikɛ cop kä kɛ cäŋ 13, kɛ cäŋ kä 15 bi kɛn kap bɛl bi kɛn tuɔk, kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ dan ca lat kɛ jɛ. Ŋuäny Yil, bɛl kiɛn bikɛ cop kɛ cäŋ 16, rɛy wec ɛn wi̱ni, kiɛ dɔ̱ŋ bä dee kɛ cop ɛn dɛɛr ɛmɔ, duŋni ɣöö cäŋ ɛn dan bikɛ bɛl kɛp kɛ jɛ, ɛ cäŋ kä 18, ji̱ Ŋuäny Yil kiɛ kɛm ɛn te Thar Pa̱a̱m, kä Tiɛɛr Kidɛ, kiɛ Ŋuäny Yil, Ŋuäny Yil puɔ̱nydɛ, kɛ ɣöö kɛn ca kɛ da̱k, Ŋuäny Yil bikɛ kap bɛl bi kɛn tuɔk kɛ cäŋ 18, ɛn cäŋ ɛn dan bi bɛl bikɛ cop kɛ jɛ ca lat dee ra cäŋ 16, ɛn dɛɛr ɛmɔ bä dee kɛ cop duŋni ɣöö ɛn kap bɛl bɛ yi̱k a cäŋ kä 18, ca jɛ lat inɔ. Ji̱ wä kɛm, ji̱ wä ca lat ɣöö bɛl kiɛn bikɛ cop bä kɛ cäŋ 16, kɛ cäŋ dan cup kɛ Ŋuäny Yil bä. Ji̱ wä cäŋ 16 bɛl kiɛn bikɛ cop kɛ jɛ, ca wä kap ɛn dan bikɛ bɛl kɛp kɛ jɛ, bi kɛn kɛ tuɔk kɛ cäŋ kä 10, kɛ cäŋ 20. Cäŋ 20 jɛn bikɛ bɛl bi kɛn kap jɛn bi kɛn ɛ tuɔk kɛ jɛ mɔni, kɛn ji̱ Ji̱ wä. Bel kɛn bi cop cäŋ 16 duŋni ɣöö ka̱pdiɛn bi kɛn kɛ tuɔk kɛ cäŋ 20 kä 26 pay ti kɔn thi̱n. Kɛm kulɛ ca lat ɔ bel kɛn bikɛ cop kɛ cäŋ kä 23. Ɛn cäŋ kä 23 ɛmɛ kiɛ 23rd, ca wä bi bel kɛn bikɛ cop dee wec kɛ jɛ. Kɛ cäŋ kä 25, bikɛ bel bi kɛn ka̱pdiɛn bi kɛn tuɔk. Cäŋ kä 25 kä 26 pay, bi kulɛ bikɛ bel kɛn bi kɛn kɛ tuɔk kɛ ka̱p rɛy wec kiɛ kä kɛm ni tin kɔn tekɛ thi̱n. Ji̱ Tiɛɛr Ki̱dɛ kiɛ Tharpam, Tiɛɛr Ki̱dɛ bi kɛn bel kɛn bikɛ cop kɛ cäŋ 23 bä, cäŋ cop kɛ kulɛ, ɛ jɛn cäŋ dan bi Tiɛɛr Ki̱dɛ bä bi bel kɛn bikɛ cop. Duŋni ɣöö cäŋ dan ba ka̱p tuɔk kɛ jɛ ala rɛyciniɛn ba tuɔk kɛ cäŋ 27. Kulɛ ɛ cäŋ 25, kä Tiɛɛr Ki̱dɛ ɛ cäŋ kä 27. Kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p mɛ, jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ba bel ba kɛ kɛp kɛ jɛ rɛy wec kä kɛm tin kɔn tin ca kuany. Pinyɛdu ɛ rɛwdɛ, Pinyɛdu ɛn kɛɛliɛn, Akula, Okugo, Ŋuɛnyyiel, Jäwi, Kulɛ, Tiɛɛr Ki̱dɛ, kɛn kɛm ti ti kɛn diaal, ca lat ɣöö kɛ kɛm ni ti bi bel kɛn bi kɛn kɛ kɛp kɛ jɛn cäŋ dan ɛn bi ben. Kɛn cäŋ ti ti kɛn cäŋ ni ca rialikä, kɛ ɣöö dee raan mi thia̱ki kɛ jɛn kɛm bä, deri cu cop thi̱n, kɛ ɣöö dɔ̱ŋ mi ci wä gua̱a̱th mi lät ciɛ nan, dɔ̱ŋ ci wä guäthni tin thia̱k thia̱k tin kɔn thia̱k kɛ kɛm, kɛ ɣöö gua̱a̱th ci kuän cɛ thilɛ ci naath cikɛ rɔ bar, ci naath wä guäthni tin kɔn dee kuän dee kɛ jek thi̱n. Mi thia̱ki bi cu ben rɛy wec kiɛ rɛy kɛm ɛmɛ dan ɛn thieek kɛ jɛ. Ji̱ Pinyɛdu, kɛn bi tekɛ riɛk kɛ tɔɔrɛ kɛ ɣöö kɛn ci kɛn bɛl ci kɛn kɛ bɛ jek. Kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱pdiɛn ɛn duɔ̱ɔ̱p bɛcɛ. Duɔ̱ɔ̱p nɛy ti ti gua̱a̱th ɛmɛ duɔ̱ɔ̱p bɛcɛ. Ci kɛn bi mal cop ɛn wi̱ni. Mi nyuuth ni ɣöö tëëkɛ thiec bä kä nɛy ti kɔn tin ŋot kiɛ tin ci jiɛn tin ci wä piny Nuääri. Ci kɛn bɛl, ci kɛn bi kɛp, kɛ ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi bo̱o̱k kɛ kɛ kɛm Pinyɛdu. Kɛ nandɛ kɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱p bɛcɛ kɛ kui̱ tɛr ɛmɛ naan te thi̱n. Mi ci ji̱ UN ci kɛn ɛ lɛp ɛn ɛmɛ dee raan dee rɛ cop. Duŋni ɣöö ɛn cuɔ̱pdu ɛn täämɛ ci duɔthni ni rɛw kä ro̱diɛn kiɛ cäŋ kɛl kä Pinyɛdu ɛ rɛwdɛ kiɛ Pinyɛdu tu, ci duɔthni cäŋ kɛl kä ruaadɛ ɛ la run. Cäŋ 11 kä pay 10 ba ka̱p bɛl ba jɛ tuɔk. Kɔn walɛ ci bɛl cikɛ cop kɛ jɛn cäŋ 10 ɛmɛ. Kä Akula kɛnɛ Okugo, guur kɛn ro̱diɛn cäŋ kä 12 kɛn cäŋ 13, nɛmɛ cäŋ 12 ba bɛl kɛp kɛ jɛ, kä ba cäŋ 15 ba Okugo ba bɛl kɛp kɛ jɛ. Mi nyuuth ni ɣöö mi thia̱k raan bä, derɛ bɛl bä, derɛ kɛ jek thi̱n kä kɛn kɛm ti̱ti̱. Kɛm tin kɔn in thia̱k ɛlɔ̱ŋ dee raan derɛ mal cop thi̱n kɛ kɛm ti̱ti̱ ni. Yɛn kɛm tin kɔn tin ti piny Gambɛl tin wä kä Nuer zone. Ci kɛ Ŋuɛnyyiel, Jäwi, Kulɛ, kɛ Tiɛɛr Ki̱dɛ, kɛn kɛm ti̱ti̱ dee kɛ bɛlkiɛn dee kɛn kɛ jek mi thia̱k raan. Ɛnɔ. Kɛ ɣöö ɛn Ŋuɛnyyiel bɛl kɛ bakɛ tuɔk kɛ ka̱p kɛ cäŋ 18. Bi bɛlkiɛn bikɛ wä rɛy kɛ cäŋ 16, ba bɛl bakɛ tuɔk kɛ cäŋ 18. Jäwi, bi bɛlkiɛn bikɛ wä rɛy kɛ cäŋ 16, ba ka̱p bɛl ba jɛ tuɔk kɛ cäŋ 20. Kulɛ, bi bɛlkiɛn bikɛ cop kɛ cäŋ 23, ba ka̱p bɛl ba jɛ kɛp, ba jɛ tuɔk kɛ cäŋ 25. Tiɛɛr Ki̱dɛ, bi bɛlkiɛn bikɛ cop kɛ cäŋ 23, ba ka̱p bɛlkiɛn ba kɛ tuɔk kɛ cäŋ 27. Inɔnɔ, jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ca lat ɣöö ba bɛl ɛ tɔ̱, ba kɛ kɛp kɛ jɛ. Mi thia̱k raan bɛ cu cop thi̱n, kä mi ci raan cɛ thia̱k, okay, derɛ cua jɛn. Min di thi̱n ɛlɔ̱ŋ ɣöö dee guic kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ce̱tkɛ min dan ɛn ŋa̱c kɛ jɛn ɣöö ala ka̱p bɛl rɛy kɛmni kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛn täämɛ, dee ni bɛc ɛmɛɛth bä, kɛ ɣöö ŋa̱c kɛ jɛn ɣöö ci nɛy ti ŋuan cikɛ jiɛɛn, nɛy ti ŋuan ni jiɛɛn tin ci wä rɛy wec Nuääri, luny jɛn jɔk, kɛ ɣöö cu naath bä thäŋ mi, luny jɛn jɔk, bikɛ luny jɔk kiɛ dee kɛ bɛl dee kɛn ɛ kɛp, bi jɛn too late kiɛ bɛ buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ, cikɛ bi ben kɛ ɣöö bi kɛn bɛl ji̱ ba cakɛ kɛp mi dɔ̱ŋ ɛ raan jɛn derɛ luny jɔk. Ɛ nyɔk ka̱n lat ɛ gɔaa ɣöö dɔ̱ŋ ɛn pay ɛn diɛn mëë ca lat ɛ dɔ̱ŋ derɛ a pay bärɔw, pay bädäk, kɛ pay bäŋuan, kɛ jɛn pay 10 kɛn dee kɛp ɔni, kɛ lat dan ci ji̱ UN ci kɛn lat kɛ jɛ. Duŋni ɣöö ɛn täämɛ kuackɛ pay ɛn dan ba kɛp, kɛ pɛth da̱ŋ di ba kɛp ɔ, kiɛ ɛn gua̱a̱th ɛ bi na ka̱p kɛ jɛ, mi ba, bikɛ nyɔk ka̱p nyɔk kɛ pɛth in ŋuɔ̱th nhiam, kiɛ ci kɛn bi ka̱p ka̱n ɛ ŋa̱c. Kɛ ɣöö ɛn täämɛ nɛmɛ jɛn dan ɛn go̱r ɣöö dɔ̱ŋ dee thiec jɛ ka̱n i̱ ti kɔn la kua̱r tin la kua̱r kɛmkä, kɛ ɣöö mi ci luäk cɛ ben, dee naath dee kɛn yi ŋa̱c ɣöö luäk ɛmɛ bɛ guur nɛy kiɛ nɛy bɛ thuɔ̱k ɔni, dee raan derɛ jɛ kulɛ go̱r ɣöö ni ɣöö dee rɔɔdɛ rialikä. Kɛ ɣöö mi wi̱i̱ luäk wi̱i̱ jɛ jek kä ba luäk ba jɛ gäk kä ji̱n ɛ dɔ̱ŋ ji̱ thil duɔ̱ɔ̱r mi dee rɔɔdɛ bar kɛ jɛ rɛy wec bɛ buɔ̱m ɛmɛth. Ɛ nyɔk mɛn lɛr di yɛn liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ala luäk ëëdan ëë cia liŋ ëë cia thöp kä Tigray, kä Tigray region, kä Ethiopia. Kɔn ëë ca luäk ca jɛ naŋ thɔ̱ŋ mi ca lar ɣän täämɛ ca jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ, cakɛ bi luäk kɛn ji̱ Tigray ɛ nyɔk, kɛ kui̱ kä ɣöö wa ci luäkdiɛn cɛ thuɔ̱k. Ɛ jɛn bä wëë bä ce̱tni kɛ nɛy ti kɔn ti la refugee nyiŋ South Sudan ca la do̱ kɛ ruɔ̱n 2024 thil ram mi bal ɛ luäk mi nyoth ɣöö dee raan dee rɛ wä cäŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi wä raan ka̱pɛ bɛ tekɛ duɔ̱ɔ̱r mi bɛ jek kiɛ nɛy ti kɔn tin tekɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö dee kɛ ruac kɛ ji̱ UN mi tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee naath dee kɛ luɔc dee wi̱c kɛ jɛ dee rɛ cu gua̱a̱p bä lo̱ŋ kɛ ɣöö run bi raan bɛ cuuc. Ɛn cuɔ̱c ɛmɛ ca lɛ go̱o̱r ɔ bi lɛn ben kɛ ɣöö kɛ jɛn kɛ kɛn kɔr pɛn da̱ŋ ŋuan ti ca naath thiakä yɔ̱c ci gaat cikɛ li̱w kä cɛ tekɛ nɛy ti ŋuan ti ci yiëëkiɛn cikɛ tɛth niɛn kɛ kui̱ buath. Kɛ ɣöö ci jua̱th cikɛ te thi̱n kɛnɛ rik ti ŋuan kɔ̱kiɛn. Kɛn ti kɛ kɛn tin kɔn tin yar kɛ naath ti go̱o̱r ɣöö dee kɛ la̱t lät. Kɛn kɛmni ti ɛ kɛn kɛm tin kɔn tin bi ka̱p kɛ kɛn ni̱n kɔn cia nɛn tɔ̱ni. Bi cu go̱o̱r ɣöö bi ram mi thia̱k bi la̱t lät kɛ ɣöö mi kɛn ɛ liŋ kä mëë cu cɛ jɛ liŋ cɛ cu gua̱a̱pä. Ɛ kɛn kɔn in dee kɔn thuɔ̱k thi̱n kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Jɛn duɔ̱ɔ̱pdan cia liŋ nɛmɛ Pinyudu kɛm ci bɛlkiɛn cikɛ cop ɛn tämɛ. Ɛ nɛy ti kɔn ɛ kap kɛ bɛl piny ci mi nɛn yɛn ɛmɔ lathkɛ kɛ rɛy store kä kiɛ gua̱thdan ɛ la duel kiɛ tham ɛ bɛl ɛn dan lathkɛ bɛl lathkɛ kɛ thi̱n. Tɔ̱tɔ̱ ɛ kɛn kɔn tin ca lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Bi cu go̱r ɔ ji̱n bi ji̱ nyuak ni kɔ̱kiɛn kɛ nhɔk kɔn ɔ dee lääri dee kɛ wä kɛn itin kɔ̱kiɛn tin kɔn ɛ kɛn kɛ liŋ. Go̱r ɛ bɛ ji̱n ɔ bi ji̱ nyuak ni kɔ̱kiɛn kä ku subscribe kɛ ɔ bi lääri tin kɔn ba nuŋ kɛ gua̱a̱th ɛn bɛ bikɛ cua liŋ ɛ jɔc kɛ thok nɛn ti naath. Nɛmɛ ɛ jɛn gua̱thdan dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n mi ji̱ ram ji̱ di̱t kɛ jɛn channel ɛmɛ kɛ go̱r ji̱n bi subscribe kiɛ ku jɛ nyuak kɛ ni tin kɔ̱kiɛn. Bia tekɛ mal. Bye bye. Kumɛ dee.